Blanco pa hasta sa ngunyan an otoridad sa Konsisay ang nagtapok sa sarong lalaking umboy sa Purok 7 Barangay Anislag, Daraga, Albay. Bispiras kan Pasko kan madiscover an umboy sa maawat na porsyon kanasambit na lugar, nakatakod pa sa aki an umbilical cord kaini, mayo man ining suulot na gubing asin tadtad ning lugad sa hawak. Istorya kan nakakuha sa umboy, alas 7:30 nin aga mantang nagpapasabsab siya kan sa iyang atamay na baka, nakadangog siya nin hibi nin aki, hinanap niya kung saan ini nanggigikan dangan digdi na sa iya tuminambad ang nahawakan umboy. As dinalagan mi sa sa tugang niya mang BHW. Tapos duman na pig kang mga badok igbarat-bato sana. Iwan lang ang pig gibong mindawan. Sigun kay Kagawad Chelen Biato, may record ang barangay sa mga bados asin bagong pangaki sa indang lugar, alagad base sa indang monitoring mayo sa mga ini ang nagtapok sa umboy. Nagtutubod sinda na posibleng hali sa mga kataid na lugar ang nagtapok sa aki. Nag-ano po sa amin na sunduin kami ng ambulance para po dali namin doon sa BRTTH. Pero before po na dinala namin sa BRTTH, yung katabi ng barangay health worker namin, may dalawang doon, nurse, mag-asawa po. So, pumunta naman doon at nilinisan po yung bata para po malinis. Kasi sobrang dungis po ng bata, kawawa talaga as in. Posibleng maatubang sa kasong pagbalgara sa Republic Act 7610 ang magurang kan umboy o konsisay man ang nagtapok digdi. Under investigation pa rin siya, yung WCPD natin, still conducting investigation sa area. Pero so far, walang traces siya. So, walang CCTV kasi asin malayo na talaga siya sa kalsada. Na siya, masukal na part na ng barangay. Ngayon, si baby nandoon sa BRTTH, naka-confine siya. After that, kasi kailangan siyang i-treat Sabi ni Doc, injection lang siya ng mga anti-tetanus, ganyan. Kasi, di ba, kailangan yun ng bata. Kaya inadmit po siya sa BRTTH. Sa presente, padagos pang piga-obserbaran sa Bicol Regional and Medical Center ang nasambit na umboy. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.